talk truth o. Mock news wan talk sense o. I wan go mad again o. If you dey search for the truth, Mock News na the place. News. Barara no dey look face. Mock News no dey look face. Truth to truth, him talk well well. Bad politician run well well. News. Fake pastors run well well. Barara mother their case well well. Yo. I wan go mad again. Breaking news. Shebi you dey ready to listen o. Mock News wan talk o. I wan go mad again. Barara tell them truth o. Yeah, my people, another day don reach again for another strong Mock News. Na me dem dey call Pinrin Parara Panti Yang Patang Yang Patang Pokina Pokina Kubu aka Parara One of Africa. Agboko di Maggi, dem no dey force person to buy Maggi to take cook. When you cook, e no sweet. Only you wan go waka. Yengre, yengre, yengre. But before I go start today, I wan just first tell Biafra people. Una wey don swear, wey make my throat, I no fit dey talk well, so una wan kill me with comment o. Amadioha do like this. Na e throat na, e throat na, e throat na now. I be bright. So una leave my throat for me so that we fit start the, you understand? So na we no time. You understand? You know say if kaka strong too much, small blood go follow am. Those of una wey no know wetin dem call kaka, ask person there. Kaka is a, you understand what I mean now? Now see finish, let me good morning turn how far. So today Mock News is not a small Mock News, but it's a very big Mock News. But before I go start, oya sub, oya subscribe. When you do am so, problem dey. You just dey watch free free thing. Why you like free thing? When you do this thing so, e no mean say money go comot for your. Na for YouTube dem dey know say, you understand? People dey follow, but nobody go know say you dey follow me. E no be like Facebook. Or Facebook sef no go see no. Nah, we'll go straight to the reason why we are here. No time. One actress for Ghana don shockalize people with the pikin birthday. He look him pikin, look him pikin, say, "Massa, I need to let you know some kind thing for this today birthday wey you wan celebrate." Those of you know the girl, I be this. Whether na Kwafi Pono or Pono Kwafi, maybe na him name na dem take do pornography, I no know. You are welcome. Your first time here, huh? No dey look me like that. No dey feel say you go turn me on. As the girl look the pikin, pikin go be like 4 to 5 years. Na I say no, here na go enter birthday picture, make wish the pikin happy birthday. Na the girl naked. Oh yeah, na where I'm the nakedness, nakedness fresh. Wetin even pay me for the picture, 'cause a lot of people dey comment. He use everything face only the pikin. If you even see face us, I for no even complain. But he use both the Bobbi Brown and the, you understand what I'm saying now? And the, he use all of them face the pikin, hold the pikin like this. Wetin even pay me pass? He pikin na, he pint of okuo. Even the pint come dey do gu, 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 like say na the, like sky, like say rain wan fall, like thunder wan strike. Those of you who never see the picture, put the picture. This one na mama and pikin birthday picture. You dey understand? Because of fame, a lot of people for Africa, some of una don dey misbehave. You wan spoil the small pikin. Later una go say, "Say no to rape, say no to rape." You are teaching this pikin now things. If you even show us, we for not even complain, no. You just use everything. You did not turn, you understand? If you even turn now, I go tell people, I know what, how to defend you. But you go dey stress me. You go, I go dey let me dey go find editor, whether dem fit edit your leg, come this side so that, see, you understand what I mean now? See mama pikin. You see, Africa girls dem, I no know wetin dey do una. Una just come social media. Una job na just to turn people on. Now una don turn us on now, now una children una wan turn on now. All these doctor wey dey do bobby, dey do waist, una don turn all our girls waist turn to eight. E turn like this. Then here, una no dey fit dey make us. Sometimes if I dey fast, I no dey come online. Because the moment you dey fast, you just come online, you just see Moesha, boom, see yansh. Come bring you some TJ, oh, he caterpillar. You go see shoe. You go fit forget say you dey program. Sometimes you just dey scroll like this. You just see another one. Wetin na Aja be this thing wey the girl, abeg, those of you never know that girl, I no know where that girl dey for Ghana. Anytime I enter Ghana, I must see this girl. I see the video, boom, boom. Tini son TJ tike big me, boom, kuru see. Those of you never watch am. Regardez là-bas. Oh, hey. Well, how person no go sing? You understand what I mean now? So make una dey take am easy with us for the internet. We understand? Because if we men vex, if men vex, if we open caterpillar, una no go fit eat o. Because people cap, if you see cap, you understand? Our things be like thunder. Make una no make us vex. Any small thing, una don open here, una don open here, una don open here. And they say women cover your body. Why men open? Even women, we no dey gree dey open our chest. We no dey do anything. We no dey even dey open six pack. We dey cover. Why women of nowadays? No, una just dey open, open, open. Una just dey turn people on. And una still come outside and if you see, but you cannot touch. You can see, but you cannot touch. There are some people, as they see, they must touch o. So please, wetin you do with this your pikin, it's not good. Don't try that again. You understand what I mean now? Aisha, I'm coming. Boom, boom. We go straight to other news. For Nigeria, wey we dey feel say police, they don dey stop their dubious character. We no know say now they don migrate. Even na ring arrest now, they don turn kidnappers. Before I go read this news, put the Inspector General. Oh yeah, now you are highly welcome. This one no be laugh matter. Owe hwa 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 na. No be laugh matter. One of your special tactical squad. Why every year round they say IGP tacticalistic squad? I feel say na those people go get sense pass. Because this country, I no know who dey create am. Some people just dey. Their own na to create police. Some will just come. Operation fire for fire. Some people just come. IGP one thing, one thing, something squad. Some go come. Some go come SARS. The thing no dey get head. No be the way you take hear the name. Na so the people be. This IGP tactical squad cramp one guy for Asaba. They send a message o. They hold the guy. You know, they can dress like armed robber, only jacket na they wear. Thief this guy from Asaba, they go Benin. The guy say, come dey pray, say, "God, God, which kidnapper be this? Which kidnapper be this?" Now later on, you come know say they be police. They sapa the guy, they no see igbo. You know say Nigeria people with some of una with this thing. No be here. You wey dey form, dey wear suit, I know una. Can wear suit like slick. If una hold this thing, una even smoke pipe wey get rasta. You understand what I mean now? They no see. They check the bag, no gun. Check the car, nothing, nothing. The guy say, "Mona, leave." He say, "Shut up!" Now there they come see bank app. Then they say, "Enter." Then the guy open and then they see 1.2 and 50,000. 1.250. You understand what I mean now? Listen o, I dey talk to you, dey face another side o. When me totally on. Now there they say, if you not transfer this money, problem. The way they take threaten the guy, the guy go transfer the money, give this one na IGP o, squad o, give them. They come leave only 50,000 as a good police. That is, una be good police. They come leave 50,000. Those of una wey no know the police, remove the IGP, na the guy be this. You are welcome. Oh, no, here. As you see am so with this white singlet, he heart no white o. He heart be like Momo own o. You understand what I mean now? You no know who they dey call Momo. You understand? Na all those Togo people. You understand what I mean now? Then they transfer am, carry this guy go back, give am car key, make go. The thing touch the guy because the money wey they take, no be the guy own, na people money. The guy wan cry. Na there call one of our brother wey they call Harrison. Me and this guy, the first day wey we know na quarrel because of Melody. Na the guy be this. Call am, na the guy say, "You know the people?" He say, "Not to know them." This guy now call CP for Delta State. "Which of your squad do this thing?" CP say, "No, no." The guy move. They call waka reach there. They call dey find these people. I'm lying. Before the guy come say the car dey here, say see the car here for Asaba. Na there they come take see the people say, "Ah, why una take this money?" Na there they come dey provoke. Even the CP sef come dey vex for them. Na there they come dey beg this Harrison. Say, "Why go tell their CP now? If you no talk now." They come say, "Yeah, transfer the money, go back." They come transfer the money. 1.2. Police o, even criminal no dey do this thing. Kidnappers no dey do this thing. Before kidnappers dey do, they go say kidnap you, they go come dey feed you before you go pay. This one, they no even feed the guy. Go transfer the money back. Wait, before they transfer the money, the video, they do small video now, I wan show una. Those of you never watch am, regardez là-bas. You never go call oga sef. Oga now, e don disarm us like this, so you no understand. Na you go still know as you go take use IQ take follow am reason. Na me I talk outside. Na tell am say if dem fit return am. But you know wetin, you know, bro, you know wetin sup, you go let am know say actually, say, see wetin sup, see wetin, you don't know how you take use sweet mouth take follow am reason. Make e We the same, we are the same. No. Give me control, give me your control. No, no, we are the same. I no just like wetin happen, so you come, my oga too believe me o. Ah, you believe this guy? Oga, this guy believe me that. You know the point, you know the point give am the money. I know, see wetin sup. No, the thing is, no, e no too early like that. No be early morning like that. Na for front there. See wetin sup. So the thing be say one guy come call me. He say yes, na dem do the work. I tell the person na we run am. If you say na you still come now, I tell you say na we run am. We know how we take tidy everything. You don't understand? So before oga come call me say make I wait. You know say I still clear you now. I know you clear me. See as e dey be o. Clear your guy. Where your country now, sir? Dey Nasarawa. Nasarawa. That guy worry you too o. Actor. E worry me o. Commando. If you see wetin he do me for when we dey house. So let us do this one first. That is why e get one guy Peter. for Obiaro. Peter. I just hope you no dey video me o. I no like all this kind thing. I know, you know say sometimes you use your mouth to. You see country, this country no go fit good. And you know why e no go fit good? Na because of una wey be politician. The law, everybody dey break am. Even the police know say una dey break am. If una like, change this tactical squad to another one, to gonorrhea squad or to killer squad, the corruption go still dey. This one na wetin dey happen now. They say they dey police station, put the IGP again, mumu. So abeg, we wan say make dem use this people take do scapegoat, so that all those other ones no go disturb people. No be small people na dem don thief. Police come be like armed robber. You cannot carry phone wey your bank app dey. You cannot carry ATM waka. They must clean you. This thing now dey happen for Delta State all the time. They no know. You feel fine, you are a problem. If you wan come outside, no fine o for my state. You feel fine, your own don finish. You just fine, you carry one form Ike. Hey, wuwurio. Your ATM don go. So IGP, bring these people to book. And please, wanna congratulate this guy Harrison. Wetin he do, e good. If not be this guy now, that money, you know wetin they call 1.2 for this corona period? 1.2. Na because of 1.2 na make Oshiomhole and Obaseki get kwanta. Na 1.2 cause the problem. Na mo go straight to other news, no time. Federal government don say 90% ready for airport to move. Both domestic, be like na domestic, everything o. Say they don ready. Say so na 90%. So very soon now, everybody go start to fly, go dey do things because of this corona. Na im make dem close the something. I watch this thing, I was like, wow, because some of us no dey gree dey pass road because of kidnapping. So 90% ready. And airport is ready, everything. They don put things wey go make corona not jump enter your body. I watch this thing, I was like, wow, this country is developing. So those of you who never watch am, wey dey talk am, oh yeah, regardez là-bas. Prior to the COVID-19 lockdown, all you needed to travel within the country or outside the country were just a form of identification as well as your ticket. But now, this, without it, you cannot even come anywhere close to the airport. And of course, now you have to get to the airport at least 3 hours before your flight is set to depart. The reason is there are a lot of protocols that you have to undergo before you're allowed to embark on your journey. An average departure terminal in an airport in Nigeria has the capacity to accommodate about 700 people at a time. But now, the number of passengers and flights have been reduced in the airports, with only 250 people allowed at a time at the departure terminal. In the departure hall, where the hall that usually takes about 500 people, is now reduced to take about 200. So that is a challenge, 200, 250. Where we came from, Nnamdi Azikiwe International Airport departure hall, one of the departure halls was for 500 people. In those days, it takes up to about 700 to even 1,000, because some would be standing, some would be eating, some would be praying, some would be sitting, and all of that. Now that hall can only take 250 people, and that is only two flights. That is just two 737s. So you could see the challenge there also. We will have to figure out how we are going to stagger these departures and stagger these arrivals in such a way that we minimize the volume and the number of passengers that are getting into these arrival and departure halls. And the aircraft themselves, we must make sure that they are airworthy and they are certified fit to fly. We are almost ready to begin. Almost ready to begin. That aspect had scored, I think, in excess of 90%. The aviation sector is one of the worst hit industries. According to IATA, 17 billion naira is lost every month that the airspace is shut. And of course, losing about $898 million every month. That is what Nigeria loses in terms of GDP, what would have come in if the airspace was open. But now, looking forward, is the aviation sector really ready for the airspace to open? The reason why I read this news no be about the 90% ready. Put the aviation man, put am there. Listen. Una dey say 90% ready. I no suppose even read this news since wey corona dey, but I forget to read this news. Please, somebody see the shame. If una no dey shame, we dey travel well well. We dey go other country like Togo, Benin, Ghana, Addis Ababa, all those other countries, South Africa. The way we take dey show ourselves, dem dey feel say Nigeria dey okay. That Lagos airport wey dey smell like where dem take dey sell raw fish. As I share wearing, because the place, arrival be like mortuary wey dem dey take dey bomb people. Abeg, make una do that place well. Airport na the first place wey somebody, foreigners, go first reach. Airport be like parlour. Make if una no know, federal government una dey talk to. Your airport for your country is like your parlour, your sitting room. Those of una wey no know parlour, we Warri na parlour we dey call am. It's like your sitting room. Anybody wey go come visit you, if your sitting room no dey okay, how your bedroom wan take dey okay? You understand what I mean now? How your toilet wan take change? Why? Nigeria airport, especially that Lagos wey dey bring money dey come this country, nothing dey work. Whether the escalator or abi na excavator and the lift, oh yeah, even where the thing dey piss, the thing no dey work. Since corona dey, make una use put am back where you go before. Dey here. Make una use this opportunity, paint the airport, do everywhere well. And that place wey we go come, wey dem wan snap our picture, that camera wey dey there, abeg, no be camcorder. Oh, you can hear. Make una do this country well. I go Dubai, I was like, wow, Arab. Ikwa Arab, Karumavi, Karumavi, Roro, Wami, yo. Arab, Karumavi, Roro, Wami. I no even know wetin I dey look. The thing just be like boss. You understand? They just say stand here. They just say go. The thing no look like camera, just dark. Una dey use wetin small children for primary school take dey for airport take kpokpa wan the play. So make una do everywhere well before corona go. E no be so, eh? I go dey disappointed. Abeg, I dey beg all Nigeria people wey dey chop money. This country get money. Make sure say that Lagos airport, no be Abuja, nobody dey use that one. No, no, una dey use am, but the Lagos na be the major airport wey we really know. Make una do am well. The airport don dey sick too. Airport na gbon. Airport go dey bring worm. The one wey dey inside, whether e dey work o, I no know. Make una just try do everywhere well, so that our girlfriend we fit allow dem come. No be say we get girlfriend wey, you understand? Anybody wey you talk is your girlfriend, no, because African people wey you say girlfriend, parara, you don spoil. Na my Kenyan people, all those things for them to come, I dey fear. Make dem no come reach here say as you show yourself reach. Woman, na go straight other news, no time. For Benin, no be small kasala happen. I sure say this guy I wan talk about, so he come from Aushi. They say as rain fall, water full everywhere. As water full everywhere, the filling station, water come enter the tank, fuel come dey pump come outside, water come full everywhere. And you know as Benin with their red car and yellow one thing, I no know which kind, how they take paint am. One guy just come with exhaust. If he fire, the exhaust go bring fire, vroom vroom. Filling station catch fire. The reason why I dey read this news na because of one Auchi boy o. He say as e catch fire, everywhere full, you no know where e wan enter. Na e fly window. From there, the fire dey pursue am, na e deep enter water like mami water. Even mami water call am say, "Who teach you how to swim?" E come deep. I watch this thing, I say, "No, this thing, my people need to watch am." Those of you that never watch am, we Rigadilaba. It's happening right now. E no permission. Hey! The fire incident, which was said to have occurred during a heavy downpour, razed the filling station. Some eyewitnesses allege that the fire was caused by the flood which penetrated the tanks of the filling station, thereby making the fuel to overflow. According to them, fire erupted when a taxi ignition caught up with the flood already mixed with fuel. Me, I for don die. I enter inside water two times. Na inside the flood for the for. If e no be somersault wey somersault, e no way. Na you fly go for window. Na you fly. Na me fly come out. God save you. Erosion now enter the underground tank, which where they normally store their fuel. So now, because of that heavy erosion, all the fuel now was now coming. Now the whole road, everywhere now become fuel. So the motor that went to drop passenger here yesterday was, after dropping the passenger, want to start the motor back again. That's where the fire now started. Although the owner of the filling station was not available for comments, occupants of nearby houses thank God for sparing their lives. Na the way make the fire burn, e go enter my house now, e go burn me. As I dey come out the wall, now I wan comot, now e dey burn me. I come manage escape. We had a call that there was a flood that were entering into our compound. So as we were coming from church, before we know it, another call came that fire have entered the house. That we were surprised. How many? Said there was a fire from the filling station that flood everywhere. So we believe that there was a leakage from one of the fuel manhole that the fuel got all the floor. So there was a vehicle that started at the roadside that flamed the plane off. So everywhere caught fire. So people started coming from the neighboring houses to help to start breaking the door and entry to the city, started putting off the fire. So we all thank God nobody died. Efosa Wangwe reporting. Omena. So Africa people, abeg, if dem dey interview una, the way una take dey put things, e too funny. That girl dey say, "Ah, na you dey that place?" Say, "Na me na." Who say I fly? Guy, una dey easy because dem dey video una. People go watch, other country go watch. Before dem come dey laugh us. The way una take dey put situation things, you understand what I mean na? Eh? And please, get Edo government, everything. Una forget about Oshiomhole and Obaseki. Try do drainage, do gutter, make I just put am, gutter, make things dey pass. We know say water na normal thing wey dey happen. Even China, water wan cover one place for that side. Mo try, and those of una wey be citizen, no dey throway dirty for place wey dem no tell you make you throway dirty. You go see say people don sleep, you go just carry your dirty, anything, you just turn am put for gutter, you come dey even dey filter am. No, na be the problem. Because that small thing wey you do, another one do, na im dey block everything. Because no be everything we go say na government. Some of una no dey follow rules. Some of una can just, anywhere una go piss put, anywhere una go throw things put, na im dey cause all these things dem. Because keep your dirty well, throw am for the proper place. No be every time I come here say, "Obaseki, you do face like Bete, Oshiomhole, you do head like mango." E no good. Some of us, we still get bad character. I wan go straight to other news, no time. This news na very funny, but e dey one kind. And I know say this thing go affect a lot of people for Spain, but I no know whether na the full Europe. They say they get group of people for Spain, but na Spain news, I no know whether Europe na dey do am. Group of people, whether na Africa people dey do am, I no know. But I no wan call the country wey dey do am. No be every time I come say na Nigeria person do am. You understand what I mean na? They say building, like house wey dey lock, wey anybody no dey stay. They go go there, break am open, they come dey stay. So tey dem go even sue themselves, dem follow people dey go court. Say because dem see the house, say why dem go lock the house? Only dem go just break, dey stay inside. Your stay inside no be even my problem o, no be that one, no even concern me o. You go break the house, dey stay inside like two bedroom, three bedroom. You go come rent one bedroom give another person for house wey no be your house. Na that one na make me even dey read this news now. Put Spain flag because na people wey dey Spain. They say na all the African country people dey do this thing. Abeg, if you dey do your breaking and staying, because for Nigeria here na breaking and entry, I know. I no know say for Spain na breaking and staying. No rent that thing to person again. Which kind human being you be? You go rent give person. And they say this thing, I dey read am give people wey never travel wey dey here. They say they even dey follow the owner of the house, dey go court o. They fit dey judge the case like 1 year, 2 years o. Africa people na strong o. You fit try that thing for here. For here. Even the gate wey the landlord take lock, the padlock wey the landlord take lock the gate, you fit break am. Man. Na Asaba. Those of una wey dey Warri, una know wetin dey call Asaba. And if you hear say your case na Asaba, you dey beg o. You go reach Asaba, you go comot from here, Africa, go another man land, go break, come dey even dey stay. Eh? No wonder everybody dey go Europe. Then the owner sef go dey say, "It's my property. What are you doing in my property?" They go dey even dey follow the person dey judge case. Guy. Eh? That means if I just go Spain now, I fit break enter Messi house. Eh? Come dey stay Messi house, wey go come dey beg me, come outside, they no go arrest me. Eh? I'm coming home. So I dey read this news dey give una wey dey rent. No dey rent. And please stop to dey break people house, dey enter, dey claim right. You know say for Africa, those things no be something. Because up till now, those things dey bring bad name to us. Because there are good Nigeria, good Africa people, but una we just dey there. Una know wetin I dey talk. I just dey use indirect. So I beg, because a lot of people na the Spain people na send am come give me talk to una. So una don break all their house now, dey stay. Una no, they still dey carry una dey go court. You know say we know say they must dey get lawyer. Whether you kill 100 people, lawyer must come, come still defend you, say no be you wan kill them like that. You understand? Lawyer, I no know how una take dey read. How una take dey, you dey see say somebody dey do bad o. Lawyer go still come wan defend the person. I no know how una take dey read this thing o. So I beg our Spain people, Africa people wey dey Spain, make we take am easy. You understand? For my small one room, come just see somebody wey I no know inside. Hey, oh boy, jungle justice. They go wear you tire. We'll go straight to other news, no time. Our brother wey dem dey call Osho Baba, after all the plenty plenty gymming, plenty plenty English, everything, the guy no get club again. No club sign am now. Dem don demote am. Yesterday sef, people call me, they ask me, "Parara, any job? You need cameraman?" I say, "No, the thing don red o." You see, you are welcome. No dey look me like that. I tell you say this your baby wey you get here. This baby dey put person for problem. You see us get this baby, you just jump, go get the baby. Na, na, na. They don remove her from APC chairman. Those of una never watch wey they accept. Oh yeah, Rigadilaba. I believe that the NWC, the APC under my chairmanship, had done its best, and the results are there. Of course, we have now been dissolved, and I have accepted that dissolution in good faith. I am not going into the issue of legality or illegality. The bottom line is the president who invited me to lead the party and who gave me all the support and who mobilized all the support across the country for my emergence as chairman also presided over the meeting where the NWC has now been dissolved. And because I have always assured the president of my loyalty, and you know it's easy for people to speak to loyalty where the going is good, but loyalty is brought to the test when the going gets really, really tough. So as a demonstration of that loyalty to Mr. President, loyalty to our party, and loyalty to the Nigerian nation, I have decided to accept the decision in good faith. Accordingly, I have instructed my lawyers to withdraw my case that is currently pending at the Supreme Court, which has to do with the issue of my suspension. To sustain the legal action will tantamount to disobeying one of the decisions that the president has reached, namely that all cases be withdrawn from court. The reason why I dey even dey read this news no be about Oshiomhole. I dey read this news because of the president. Put the president. You are welcome. When e reach APC problem, you come outside, come settle am, make Oshiomhole hear. But you dey hear about Nigeria army, whether na Buratai, abi na Brutai, or that man wey dey do face like who dey take tobacco for Onwe market so, or the gogoro wasu tabana. Till now, you never come outside. If the problem no be PDP own, no be APC own, our politicians, dem no dey wake up. If the problem na Nigeria, dem no go get up. But if the problem na their party, so make dem just change this country to PDP and APC so that we just get peace of mind. Because the politician now, it's like they dey hijack the country, and the citizen, they are the most, no be say I dey curse una, no, una be the most lazy people on earth. Una no know una right, una no know una left, una own na just anything come, una follow because e don red. This country dey sink. You dey there, dey talk say, "E no concern me o, e no concern me o," and you dey die, dey go, "E no concern me o, e no concern me o." We need to stand for this country. You see the way now, the president now stand. Oshiomhole step down. He don talk say he no wan go court again. And you cannot stand. They say now you dey find who wan stand. Me, Memojiri Yemuna, you wan make I stand. All of us go just come outside. Una no know the power of masses. Una no know am. Any small thing, una don run reach UK, una don run reach US, una don run reach like this. Una come dey talk say, "Germany people dey deport us o. We no know wetin we do them o. Dem dey deport us. Dem no talk say our children na citizen." If dem no build their country well, you go like am. We need to stand for this country. Forget anything wey dem dey tell you. We need you. I need, you need me. We need everybody. Because nobody go fight for you. You see as APC now dey fight now, they wan structure their party. If na so they take dey structure this country, we for don dey okay. None of us for dey pass desert, dey go that side. We go straight to other news, no time. For Kenya, no be small thing dey happen. One woman say e reach house one day, na im come dey see children like rat. Some be like cockroach. Four children o. Come dey say, "Ah, who be all this thing?" Na im come go buy poison. Poison o. Take poison three of the children. Then the remaining 2 years, the one wey be 2 years, whether e no eat the poison o, I no know. E see as say that one no wan die, they wan form Rambo or no form Jackie Chan. E say na im hold the neck like Samson. Kokolobi omo na. Na im kolobi the 2 years, kolobi am, kolobi am. Omo na go gbufu. Use pillow repress am in case e wan normal revival. The pikin sef come die. Na im discharge before they come catch am. This one na wetin happen. They even catch the woman. Wetin even dey let me dey read the news na be this o. Eruma Majina Koromarweni na im ex-boyfriend. He say because his ex-boyfriend enter her head, come dey tell am say, "Kill the children, kill the children, kill the children." And emo na come hear am, emo na come hear slaughter. Come ma slaughter emo na. Those of you know watch wey dey talk am. Oye, rigadilaba. News of the death of four children was received with great pain by friends and neighbors. What made the news unbearable was the cause of death. They are said to have been killed by the very woman who gave them life. Today, she was in court to answer to murder charges facing her. She tells us the reality of her action is heavy on her. I'm a teacher. I'm a mentor. I've never even done anything wrong that I can say I can do. So even myself, I don't believe that I can kill somebody. She claims that her actions were not her own and that she was being controlled by evil forces. She accuses her lover of having something to do with the event that she says she fails to fully understand. I think Evans, who happened to be my ex-boyfriend, I'm suspecting he's the one who caused all that. He used my body to struggle the children. She says that the voices in her head gave her orders, which she readily complied to. First to face her heartless act was her youngest 2-year-old, Whitney Nyambura. I heard as if something is telling me to kill her. And that is what I did. I strangled the girl with no much strain. Then I placed her, I covered her with a baby shawl. Then her three siblings would follow: Melody Warigia, aged 8, Willie Macharia, aged 6, and Samantha Njeri, who died at the tender age of 4. I heard the voice of my ex-boyfriend, who happened to be in a cult, telling me, "Well done, move on, continue, finish the mission." The contents of her letter to her eldest son told a story of a premeditated murder. She had instructed him to care for his surviving brother. Also, she had made significant burial arrangements for the four children, down to their wardrobe for the burial. This she remembers, but she says was not planned, but rather instructed. Because I don't have a piece of land, and of course, whatever that has happened, my children has to be buried. So I don't want to bother so many people. Just request my brother, either one of them, because they are close friend of mine, to give somewhere where we can bury my children. And I told my son categorically not to engage in any dealings with Evans, who is my ex-boyfriend, because he is evil. You see, things dey happen for Africa o. I no know whether man blame man now or we. I no just understand. Africa just, any small thing, dem just say na winch, na devil, na the problem wey we dey get. You use your kuro kuro eye kpoof three of your children to, na be four. You say na your boyfriend enter your head. But we cannot talk. See small children dem, like four, and na teacher. Those of una wey never see how wey dem dey carry the children comot for inside the house, wey dem dey come regardez là-bas. Since the coronavirus pandemic hit home, it has exposed us to the good, the bad, and the ugly side of humanity. Naivasha town woke up to the ugly side of humanity yesterday after a woman was placed in police custody for allegedly poisoning her four children and locking them up in her house before fleeing to a neighboring estate. Na mambo haya ni ya kuhuzunisha sana. Hii ni kitu ambayo imeshangaza watu wengi sana wa Naivasha, kwa sababu ni kitu tumekaa sana hatujasikia mambo kama haya. The bodies of the three girls and a boy were retrieved yesterday by police officers who were called to the scene of crime by the suspect's brother, Jackson Kimani. Sasa akaniambia nikuje, nikikuja nikifungua nyumba nitajua ni nini, lakini kwa sababu nilikuwa nimeona kwa group, ndio ni maana nikasema niende nikuje na polisi. Ndio tukakuja na polisi na tukahakikisha ni kweli alikuwa amewaua. The motive behind the act is not yet known. Hatujajua kiini chake ni nini, lakini ni kitu ambayo imetushtua sana, sababu hatukuwa tumegundua ama tumekuwa na dalili ya shida yoyote. Hata jana hakukuwa na shida yoyote. Jackson, however, suspects that the hard economic times as a result of the pandemic are to blame. Tulikuwa tunafanya na yeye kazi, lakini sasa tulikuwa tumesimama kidogo sababu ya hili janga la corona. Sasa kwa kama miezi 3 na nusu hatujakuwa kwa kazi. Tuseme tu labda janga kidogo kidogo, ile matatizo iko saa hii. Najua hali ni gumu ya uchumi. The act reflecting the state of families in the country, where hard economic times, job cuts, and losses have led to desperation and a high rate of dependency that seems to have strained the very fabric of society. Desperation now driving some. Umena akpọ na radio. Things wey dem no dey see now, na dem dey see o, abeg. Make una dey watch people. Now, if you see the way somebody dey shout for your pikin one kind, one kind, e na for you to kidnap the pikin, kidnap o, because the life now don even change. Mama now don dey kpoof pikin. Outsider go kpoof pikin. We no even know who we wan save. Which person you save for now? Go straight to the other news, no time. Okiro, Okiro. This country wey dem dey call Nigeria, it's like we dey go back. We dey go back. Kidnappers now, the way dem take dey do now, some of una, una be real devil. Somebody kidnap one man, kidnap the man pikin, kidnap who come visit the man join. Somebody now fit say e dey go visit person o, like Dem kidnap am join. Dem even dey tell the kidnapper say, "I'm a visitor, I no join o." Dem hold am join. After dem still kidnap the man, the man now dem pay 7.5 give this kidnapper. Dem take money finish, dem still kill the three people wey dem kidnap. Even devil hear this, the devil say, "No, you don't do things like that." Dem still kill the people. I no know which kind heart some kidnappers dey get after somebody pay. Una know wetin dem call 7.5 for this corona period for three people wey dem kidnap, which is 2 million, 2 million, the small pikin, 2 million, 2 million. Then the man now go come be like 3.5. Una still kill them. Those of you who never watch wey dem dey talk am, Rigadelaba. This gang that kidnapped Dr. Audu Benedict, the son Iranun Audu, and a family friend, Samaila, whilst they were on their way to Abuja. After they had collected a ransom of, after they had collected a ransom of 7.5 million, they still went ahead to kill the doctor, the son, and a family friend. This gang also kidnapped Veronica Abayi, collected ransom. Veronica was lucky because she was released. Incidentally, Veronica is also related to one of the gang members here because Veronica is the wife of a brother. They will tell you shortly how those two operations were carried out, and after that, we'll move to the next case. Good evening, everybody. Man, from Benue State. Bring it close to your mouth. From Benue State, Katsina-Ala local government. My name is Teji Tsabe. I am 30 years old. So I kidnapped doctor and friend of that doctor and the charger of that doctor, and I collect money from the family of that doctor, 7 million. So the doctor write the check and give my oga, which is Tena. So Tena give Tekura Gwa to go and collect the money. Then Tekura go collect the money inside bank and give us, which is 500,000, to completing 7,500,000. We dey go back. This one wey I dey always dey talk now. We dey go back with the preaching, with the Muslim, with the native doctor, with everything wey we dey. Some people heart still do kpoin, kill somebody after e don pay. And these people go still dey live well, dey chop, dey drink o. Jaise bolingo. Ah, wetin dey happen? All these news dem wey we dey read, e dey give this country bad name. Like the way Nigeria film don give us bad name, add so so blood money. Any country we go now, dem go feel say if you just dey live better life, dem say you don kill person. Na so this kidnapper dey be. Na anybody wan come this country now, even my shenkes now wan come now. Now I say he cannot come. Make dem no koko hold am. My shenkes o. Let me go straight to other news, no time. Our pastor, wey dem dey call Pastor Chris Oyakhilome, the only pastor wey dey say, "Come here, come here, so you can see, so you can see now, come here." The guy don call out, oya na call out to Kisha Kishani. He say US people fit say we be fool. Ah, you are a good person o. No be every time I come here, dey follow pastor, dey quarrel. You understand what I mean now? He say this protest, they say Black Life Matter, Black Life Matter. He say it's not a Black Life Matter. He say what we are seeing, you understand now? Or fly eto, ologbo pemo eto. He say wetin they dey do, that thing, na to put SIM card for person body to control human being. He say dem feel say we be fool. He say because if Black Lives Matter, why are you still going to the US where dem no take like you? You understand? I dey tell them the way you take talk. Dem feel say you queen. Dem feel say we no know. You understand? He say no be him. Dem wan put SIM card and dem want to dey control us. He say so make una take care. Why dem go protest? Why dem go do like this so that police no go come outside like this or fit dey pass those things? He say it's not about George. It's about SIM card. I don't know which network, sha. It's about SIM card. I say yes, this guy is talking. Because even me say the protest confuse me. You understand? Those of them never watch how they talk am. Oh yeah, regardez là-bas. For example, there are many who don't even understand what's going on in the United States with the riots. It's not about the guy that died. It's not about black folks. It's not about Black Lives Matter. I'll tell you what it's about. Now look at from protest to riot. And then more people have died since then. And the call for disbanding, abrogation, cancellation, defunding of the police. Why is that? You think it's limited to the United States? No, it's not. Why are they doing it? It's part of the game. I'll tell you what it is. It's simple. Because they want to come in with the alternative method for security. What is that alternative method for security? The total control with the RFID microchip. That's what it's about. And so you're going to find cities getting rid of their police and then experimenting just one little city after another. The city says no police. Everyone must get the microchip. And with that, you're going to know everybody. Everybody will know everybody. They're going to know everyone. And crime will be controlled. And they've got the media to help hype it. Mumlena, you dey see am? I know say some of the church people, una see talk say it's a spiritual talk. We will not understand. Una fit say read dey inside. The world now, dem dey look us like we be follow follow. You understand? You know say me mock news, I no dey. I be Christ Embassy o, but the thing not correct. Wetin not correct, we condemn am. If I go Ghana, na Christ Embassy I dey go. If I dey Nigeria, na Baptist Church I dey go. The problem wey we dey face for this Nigeria, the number one problem is not a politician, it's pastors. Because some of una, if una just love the pastor finish, anything he talk, so he's a spiritual father. He understand things of the spirit. But when you read your Bible, every man of God dey hear from God. Dem no dey think. Dem no dey tell you say it's a, like, na God must talk to you before you speak. And every man of God, their job is to win soul. Nothing concern you, concern SIM card. You understand what I'm saying now? But nowadays, pastors, especially Nigeria, na una dey win marriage. Before person go buy land, na una dey tell am. Before person go do like this, it's like una don turn both, na una even dey judge case. For una be lawyer, una be doctor, even God now don confuse. Dey voice say some angel dey call me say, "Parara, we no understand some pastor for." That is the problem wey we get. You can see SIM card for US, but you cannot see Boko Haram wey dey kill Christian here. Abi na the US own na God dey show you, e no dey show you the Nigeria own. Your country is not okay. That thing never even provoke you, but you dey see another man country. Your pastor, where e take make money is Nigeria. No pastor for this our country make their money from outside. But the country wey dem take make their money so, e no dey okay. But it's not their problem. Dem say na SIM card dem wan put like this. Na so dem still talk say, dem talk say, because I no too see this one. Say you still talk about BVN 666. Make dem no do BVN na 666. Later on, na you even first us get. You understand, to mafiatalize. The problem wey we get na Christianity, Muslim. Na be the major problem. Christianity, Muslim, no be even native doctor and the rest. Na be the problem of Nigeria. Because our own, all this Christianity, they believe it. There is, I stand, they can quick stand with pastor. They don't think. If you wan follow the drag Bible, they'll say you don't understand Bible according to Slick and Momo. And wetin be this Orji friend wey get that beer beer? They just tell say you don't understand Bible. Bible is spiritual, is spiritual. Then the thing for your be spirit, for your come download enter my head. See, people are not, people dey look us. Look other country wey we dey borrow money from. China, wetin dem dey serve? Look US, dey serve. Look Spain. But we have the great men of God. Google for your this thing. Google. The great men of God, number 10 pastor for the world. We get about six. In Nigeria, room faga faga, kiri aso, oya goli, oya goli mu, fagare. Nigeria scatterize. Eteje gbore. Ide yes, a shame. Huh? Oh God. Make we go straight to other news. If una like, una vex. I be Christ Embassy too. Believer love word. Love word. I be how they call am. Brother James, we'll go straight to other news. So those of una wey like wetin I wear, una don already know, it's called Posoko. Even dey dress pass me o. You come even dey dress pass me o, Posoko. Put the big picture here. Wetin dey do you? So na him give me this one. I no know whether I wan turn me to snake boy. I no know. You understand what I mean now? I dey waka now, I dey call girl now, they feel say I come from India. You understand? So if you like wetin I wear, Momo put the picture, make dem see am, make dem know say I be swag. You understand? Make dem put my full picture. You understand now? So na Posoko, na him number be this. Call am. And those of una wey wan talk to me, if you wan talk to me about anything, call am too. E go let me know. Tell am wetin you wan tell me. No be every time una come inbox, write una big statement like say we dey go court. You understand now? So abeg, go straight to other news, no time. So my people, na here I go just stop. My name is Remy Pini Parana Panti Yambata Yambata Pokina Pokina Pubueke Parana One of Africa. Agboko di Magi, on Saturday I dey come. You understand now? Parara wan open mouth again, no. Now close the mouth. Abeg, no, Saturday I want to talk. Parara wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. Parara wan open mouth again o. Hey, hey, hey. Parara dey talk bitter truth. Bitter truth, the pain about the people. Mock news tell the people truth.